Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Felis mainta Dios bendiciona bo asina mes lanta no desmaya pero sea encurasha y awe mainta Dios tin un versiculo cu e ke curasha bo cune awe y cu e versiculo aki nos ta ban den oracion e ta keda haña den e buki di dos Corintionan capitulo tres versiculo diesocho nos tur Sin tin nada pa tapa nos kara, ta mira gloria di Señor manera den un spil, i nos ta keda transformá den loke nos ta mira den e spil. Ku e palabranan aki mi kier a invitá bo pa nos ban den orashon. Señor Hesus, awe meinta nos ta bini serka Bo pa kontemplá Bo. Señor, nos ke wak mas di Bo karakter. Nos ke kontemplá mas di Bo Palabra. Nos ke fiha nos bista mas riba Bo amor. Señor, nos ke fiha nos bista mas riba e Hesus ku a muri pa kada unu di nos riba e krus di Kalvario. Nos ke mas di Hesus pa nos por bira mas i mas manera Hesus. Nos ke wak den e spil di Dios tur dia pa nos por wòrdu transformá na e imágen i e semehansa di Dios. En bes di wak hende i kontemplá kiko otronan ta hasi, Señor awe mehinta nos ke disidí di wak Hesus mas tantu. Pasobra hende no por trese salbashon pa nos, pero Hesus sí por. Hende no a muri pa nos pikánan, pero Hesus sí a klaba tur nos pikánan riba e krus. Hende no por kontestá nos orashonnan, pero Hesus sí ta kontestá tur nos petishonnan konforme di su boluntat. Señor mi Dios, di awe padilanti nos ke sigui kontemplá den e spil di Dios, pasobra mas nos wak Hesus, mas nos bira manera Hesus. Mas nos fiha nos bista riba Hesus, mas nos karakter ta wòrdu transformá na e karakter di Hesus. Manera bo Palabra a bisa nos awe mehinta den Dos Korintionan tres versíkulo diesocho, Nos tur, sin tin nada pa tapa nos kara, ta mira gloria di Señor manera den un spil i nos ta keda transformá den loke nos ta mira den e spil. Gloria na Señor Dios! Danki pa bo amor, mi Dios. Danki pa Hesus. Danki pa bo spil. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Amèn. Lanta awor. No desmayá. Sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá. Sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.